No, no. La colita. Nuestra cachorrera. Mira la cola, venga, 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 Davis, ataca, ataca. Mira, mira cómo te saca la polla, mira, ataca, ataca. Flipas, ataca. tiene 3 cuernos. Sí. Estamos viendo al demonio. Es tricuerno. Quien nos vea. Es que encima los 4 mirando y luego ella grabando. Me va a decir, ¿y estos 4 tontos? No, pero la mejor de cara ha sido la vuestra antes. Cuando tú estabas encendiendo, ¿Qué estábamos en- estaban estos dos así. Que gane incluso. Es que sabe que vamos al papel alba. Te lo he dicho. Yo creía que no iba a aprender. ¡Viva la fiesta de Alcalá! Joder. Salta por encima, Rubio. A que te meo en la cara. No, digo que salta por No, a que te meo en la cara. No, eso no. ¿Por qué? Porque tienes ganas. Tú al final no me vamos a estar. Mira tu luz. Pero ahí es que tarde. No, te mete directamente en el culo. ¿Te imaginas a David estallando por dentro? ¡Qué ascote! Pues, David, no ponga, revientes. vaya por dentro. Yo, pero al menos mis Jo, pelos ya se ha molan. quitado. Al menos mi... Moverlo un poquito para allá, a ver si prende todo. No, no, no lo toques, no lo Mételo en la toques. mano. No, déjalo, no lo toques. Claro, algo. Así vamos a tocar y se nos va a joder tonto yo. Y nos ha costado media hora. Media hora solo. O una hora, yo no sé cuánto tiempo llevamos aquí ya. Ahora mira cómo estás hecho tú. Y tienes burbujita. No toques. Déjalo. No Ahí, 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 déjalo ahí. No tocar, por favor. Aquí. Ah, no, vale, vale. ¿Quién tiene nubes de esas? Las quemamos y no las comemos. Hombre, no. Ay, Tengo un Dios. tatuaje. David, ¿quieres un tatuaje en el culo? Gracias. Fin. Ya lo tengo de brazo.